Ani te wan chu group min ke la la. Mo cassette chu na lai lo mo kha ya kin lai cassette chu. Nani ni ang koi chu. No ya kha koi. Ha. Oi. Tunia cha-om teni. Cha-om ho hi ve. Ina sel kai hi. Anunga um pa chu dei um joi. Phone nunga um pa chu dal. Sagul me teni. Tuni sagul me teni hi. Ipi sei nom ham ham. Tong khat ka dong te te. A khat. Chem chem a khat ka la theu bai. Ipi ho an te. Kha a hi na ding. Chi mal chame a tui ta kan siam pi ding na ne pha na kei lang nan la chi. Tuni na sabol han hi numa ha amo. Sabol hi a hai jong ka ti pon, a nu mi jong ka ti pon, ahivangin. Pon tho ta ai bol a le thanu ma me. Pa me. Ahi tuni kin ta bang hi tha jo jo me. Kipa jong me. Ale tuni a bial ijat khon ding na ti va. Mi hi, ani pa hin. Mi ijat na ko di vang ke, bial thum a hon, bial thum hi, mi 300 ne ding hi sam hi. Koi, a kivai lun pa loi gol ham ai lo le, a sopi u nao ham mi ijat hung dam vang ke hin. Keiho, lhacha ho, me hon di ho hin vang bial thum ko hon di. Kipa min. Iti e hon di na ti ham. Bongsa a hon di vohsa hi, a kang a na long ham to pel ding. Ahilou le, an nei te langa a dei dan chu, amau a dei dan a hon ding. Ti dan kei ve. Tuna sabol ho mi ijat tabang na hi di ve. Khulanga khu mi ijat tabang da ke, a gil siam di, keini boi ngan se va nan, keini ka bol hon ja, langa khu mi 10 vel a bol. Ka me le. Nom tan bol hang in lang, bon che ke ni. Tuni bepa hi, tuni hi, i program ban din dan hi, neo khat highlight nan bol thei ding. Tuni program man din dan hi. Aphan hi pung 1 le minute 30 chan a kipat diu. Kin thempu hi area pastor, Seijalam. Haokip hintin. Le phat hom to kon dang hi Pa Seiminlal. Tuni Kaminthang a dinga pa neo pa hi. Le opening prayer hi houbung chairman pa hintin. Aban le, Enkong town le Phatkha town a hi vice chairman pa. Lhangpi a ichan chu hintin, chikah la chu artist ho le kin neipa phat mang intin, thilpha bolna jat jat chom chom ho hung intin. Kana hiche chu hung hiti dan ahi. Tuni hi sa hi bel ijat hung nin ti va. Sa hi, mi hi 100, hi 100 na dinga hi kigong ahi. Sa hi bel thum. Bongsa bel khat, vohsa bel ni. bol hi. Le tuni an hon ho hi mi ijat tabang hi di ve. Mi hon, bu hon. Kin hi, hello no hi, lhangpi a kin hi, kin hi, an len tah jong hilou, an neo jong hilou, ahivanga lhangpi a hi an hon ding hi tucha. Chule, in sa in thang. Agom a mi 20 beh. Gom e. Tuni sa hi tu idit na lunggel a, tuina dem o. Vohsa le bongsa hi. Akisem la tuna hi. Kilom dom in tui tan kihon le ti hi. Bongsa hi iti hon in ti ham? Bongsa hi changpah. Vohsa la. Vohsa hi angen. Thao a ken di. Tuni hi na pon tho thei jeng in na rice mu na nga jing in na tuni jingkah pan na pen kipa min. Apang pon na la le program lo hin thei na ding na. No ha lang lang. Pon tho thei jeng mi sala. Ko mang i kipa um thei jeng in ma hi pon tho thei jeng in. Mi sala um hi thum no i pon. Ama long chu, ai nei a, na lang chu um hi ve ta. Ka me, ka me. Hi. Sa bol ho hi pon tho thei jeng.